з тей скупины одхадзаю єдны санє, а смерую до суседней обці Колбасов, так поведяц, покрачовать в своєм кривавом діле. Потом по другый крат пришли, а по другый крат ишли уж та як на исто до Колбасова. Jedna skupina této tlupy odešla do obce Kolbasov, okres Snina, kam přišli asi ve 23:00 hodin. До улиц ночного Колбасова прихадзаю нєкеди медзи 23 аж годинов вечернов, аж около полноци. Смеровали ровно к дому жидовского обходнїка Полака, хторого ся в тен вечер зишли млади Жидя з околитих обци. Были сьме у сусіды на пяткы. А там, як уже сьме йшли дому, як сьме йшли дому вже, а там стояв вояк, а из автоматом, бо такый стоїв, но пушка. Гварить, же йшли сьме, а сьме бесідовали, гварить, не балакайте. Но та сьме потихли, а не знали сьме што. Бо санкы стояли на пути, ай конї упряжені были, але мы думали, бо ходили, вот там од Старины, там ходили до Березного, знаєте, бо там была границя. Од Новей Седлице преникли на санях до Колбасова, але мусели быť уж вельми добре информовани од місних обивательов, кед ишли на місто, дзе ся згромаждили Жидя, хтори прежили Голокауст з целей тейто области. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, bore pri hagav. Жем ся бояла, бо засвітили до нашого двора. Сьме не знали, што ся робить. Та гварить, же гварили їм, же бы утікали з-под мура, же буде, же бы кулька не выпала. Треба поведати, же пришли к Мендлову дому, одставили санє у суседов, в суседном дворе, выставили глядки на улици, а праве єдна з тихто глядок захитила трох младенцов з обци, хтори ишли к Менделови Полакови купити флашу паленки. Взглядом на то, же ишли в ноци до Стакчина, а одхадзали глядаци роботу до Чех. Єден бул з тих Жидов вонку, а они ся го питали, же дзе су Жидя. А он нараз збадал, же ай он там патри. А он ся скрил, а они нашли там тих остатнїх, а їх там постреляли. Обсадили крчму за ночних годин. Выстрелили вшетких обивательов. Захранило ся єдине дївча. Тим же ся понагляли, а пришли виконати висловенє туто траґицку поправу, нє вшимли Гелену Якубовичову, котра падла за постел, закрила ся духнов, ако єдина прежила тенто масакр. Што ся захранила, так ишов стражник, бо ходив стражник, бо волали, так гварив, же но, а то ты з Бублі, што пришли, та захоронили ту, бо то та си легла на їх місто, а вона си легла конець нуг, та там їх ся захоронила. Но, та тулько знав. Поправили теда 11 колбасовских обивательов жидовского поводу. Подля виповеди местных обивателов, паметнїков, се ище посветили по тейто масакре, по томто вистрелянї, а поистили смерть обетє контролными вистрелами до глави. Зрейме уж диспоновали информациями же до тихто опци, до тохто реґиону прихадза войско, послане праве на замедзенє чинности тихто озброєных скупин, чи скупини в тихто опцях Улїчскей котлїни, але в двослєдку велького снєгу ся нє ведїли пребродїть цез лес, ишли од Прислопу, зостали пренуцовать ище пред Улїчсков котлїнов. Нас прерадзили за Снїну. Но, за Снїну нас дали смером на Улич, Улич Криве. А як сме ишли там до Колбасова уж, там сме ище нє дошли до Колбасова, але були сме в Даре, але пред тим, нєж сме ишли, так достали сме справу же в Колбасове позабияли Жидох. Муй старый быв тогды подпредседом, та гварит же кров была аж по, же на двур ишла через порог. В доме, в хтором були тито людзе завраждзени, сом видзел страшне вельо крви. А таке дацо сом нє видзел ище. Чловека з бодаком на земи прибил, тото нє чловек, тото є нєнормалне, тото є. Išli sme okamžite preveriť, čo sa stalo. Ja som mal tú česť alebo tú možnosť, že z veliteľstva som sa dostal do tej skupiny, ktorá išla veci preveriť. Na vlastné oči som videl zakrvavené steny, čerstvá krv postriekaná po všetkých stenách. Мал сом 18, 19 роков. Та ми так тяжко пришло з того шицкого, же сом ишол тамадз преч. Но але то гуторим, то тей креви там було, но так то ся нє да поведзац. То була як валалска карчма нормалне, дакеди цо були у Жидзи, цо мали тото, а они там мали тен обход. Трає а штиря з нїх втргли додому, а без того, аби вечерали, випияли, забавели ся з тимито Жидми, сустредєными в Полаковом доме, вбегли а їх нємилосерднє поправили. Як пак було, но, та побили, та й поховали. Бул плач, цала дядїна ся там зешла, но а потом бул погреб. На други дзень, 7. децембра 1945, були змасакровані Жидя поховані в сполочном гробе на мєсном жидовском цинтурине в Колбасове. Традує ся же по двох месяцох пришли Жидя з Гуменного, котри тіла ексгумовали а пренєсли на гуменски цинтурин. Подля иных здроїв опет то було же їх потом нєскор поховали на цинтурине в Снїнє, нє виме то в подстаце з истотов дотераз. Зауїмаве же помагали им при тей ексгумациї мєсни обивателя, а доконца кажди з нїх за туту помоц достал ай флашу руму. Треба поведати же в минулом режиме удалосц, колбасовска траґедия ся нє споминала, нє були жадне пєтне чи споминкове стретнутя, официялнє ся о том нє смело говорити. Бул єден поручик, котри бул обранно-безпечносне праводенство, а он тиж зачал вишетровац тоте веци, але на остаток мусел то нєхац. Пришло нарядзенє же то нєхац. Бо пришол зоз Гуменного даяки началнїк, тиж справодайства, но а гутори: нєхай то так, а то. На то sme reagovali hneď z veliteľstva, že sme tam hneď dali jedno družstvo. Už natrvalo. Jeho veliteľom bol štábny kapitán Pezel, Čech. Там сме пособили в Колбасове, гей, там було велительство. То було таке, дакеди то була школа, а в тим бараку сме мали велительство. А з того велительства сме ходзили аж по границу, по польску границу, глядки, а мали сме джип. Та векшину сме ше спаяли зоз тима людзми, тото ни, же би нам дали даяке информациї. Були таки же нє хцели поведзац, бали ше. Дахтори були комунисти, але ся нє признавали, бо они ай на комунистох ишли тоти бандеровци.